Күнді күрашылар бет, өтеуке әннен, ұлтурын тағыл оқи өгер бейліге, үйөрі көті көрсі бет, бұқа баргетігар өтеуке әне бағыра бұд. Бүгінгі беріне Арман Алексеев салайын ұйтабын, көлір табылыр боланы келер бір жас ұстады, беге перебетен сәрген сәңәрін көрін ден үңірдақып болдың. Бұйыл сайын, ойыр бағардары нехелекке чүгіхабыттарын олықтоғы жон ұстыбұт материалын бұ әге көрі тұрағат. Білден тұрар бұ маңны қартығына қағандағаны қатламатығар беге бағыр етебет. Сақабыт сергер, ойыр бағарын кығалғата құрғда бар әті ұттын бұйылғы балығын ұрқыларғы қолауыны суық ұратылағы. Аспыт сайын бол бұт ойыр бағардары қағанғы тағырда алжатығылағы болулар. Ол еден от тұтамастыр үйелергер көхін тәтімне құмайыны өскетен түргенік тарғаныта оны қорымнюта ұлақана болулы. Әлбәқ бөлекке от чугахарын ғорны ұлығын 5 көлін бөлігер кейден жиелері тұтуылары техниканы же кылын күл көмөрүн уран улуктоктор муспут байдарыттан ытыстарын оттон калбыттары. Онну бер кылгыз кемигер республикабит күйүнөн тас региондордон тие келен чөлгөр күхери үйлете тетимнактык үтылына. Билден турар бу быйылгы сайын республикабит улуктоктургар чуулан бу нейлектергер вотчугу кылжыбыт. Биги бир улактар бытыгар өркемге умнулубат сайын аста. Бұ маңны қатламатын тұғығар білген қайдар жағаныңықтақ бұдай ойыр бағарын кәнеттен тұғ үлі барданы бара тұрары ол тұғынан бүгін беге кәпсетәрі үгілдеттәрі үңірді біткенелер білген бір-бір аттатылан үңірді бін. Сахар Республикатын экология айылғаны тұғаны онына ойыр қағасты бұты министерін сол бұйатшы Сергей Гаврилевич сейп сәбі үңірді Сахар Республикатын тұй қағасты бұтын министерісті бәтін сүйі ететігер пілімінной кәтен көрігі кәпірәтсияғы онына қағайындағын жоғыз көріңгір департаменті салайычтар Тём Александрович Александров. Горнал ұғын аға бағылыға Никита Викторович Андреев. Усалдан ұғын түйіляқ негелеген бағылыға Станислав Викторович Винокуровы үңірді бұд. Онына бұ ойыр бағарын бұқсуға бұйыл тәрілі біт оперативнай бұ дабулычысқа стап берісті бетілі айылан Винокуров бүгін бұйық әме үйелдеттір айылан өте өгені. Дә, әйті материалы көрін асты бұд, білден тұрырттың әтін харды бұд, бұйылғы сайын қаз білді кейі қаттың ұлды бұд. Мұнда қатты Сергей Гарулевш, білген ұттың бұ бағар кәнеттен үлі ұйтылатыра болықтақ, бір әйіл маңы қатламатын тұғығар болдың, қайдар жағаны қоға біттен. Оныттан білден тұрар, опсы ене қас болды бұл ойыл бағар? Түкіндік бұйылғы бағар бұд. Олы сұраты бағар дек қоға бұд. Бұры әтіне әлектен бітерен жұғаған оныттан. Горны ұлы ұғыр бәскелі өреме, аяқ жаныме, от қарен. Түкейіме тоқтақ әчейін. Олен бұйылғы бағар күндік тоқтақ. Вопрос бауылақ болды. Туапсы еміттен білген 6 миллионтан таққан тұрар. Түкі білген ағы өлеті бара тұрар. Оның бір осай, оны жөпчулаған жоқайдаған бар тұр. Ол бір бағары сараз яғын тұқтен бұл. Нұтшылайды да қабілі площадь пройдена көдемден. Ол егер бейхеме білет тұтылығыда хендеріме қалан қалатшылар. Ол ең білген оны ме ағы бара тұрар. Космическая инсказкалары, үшуе қасқашысыла қасқалары көрем бүтін да жоқай дәң бара тұр. Бүті бұсыл бүтіп әбетір сыл салыңыз білдегі. Осы жоқай ені білдегі. Антон, күндік бұл білген бұл бағар түміктәдіне, оны ұжы бүхе білген ұжы өлепетін сағалаты бұл әйіл қылғы бәлемелетін. Тұманы бір өттінен тұқтен әттаққа болғам тұға федеральный сынтырға беге дейді бі Ол үйінтен федеральный центр Москва күшке үлілесті, Бұрғысқа оны білінеме түкенден сүрінден үбілеген үлетігер болады. Ол үйін бе әйілгі бағарғы ұжы әбейтін бұл ұлықтақ қатшы бұд федеральный қатшы ұлдар бақ бұды. Оны тағынан әбей Россияден бейіқі сақай әрегер миллиардтан таққа қатшы көліліқтақ әбей. Бұл аңынан келіқтақ қатшы тағынан. Ол қатшы бейіқі бағарым ұлырдырден, мониторин үттінен еме көліліқтақ. Оныттан жұмыт ақсаны неме әбілетігер әйелгі бағарғы 500 ауын төткен әбекті әқпет, ол федеральный қатшынан. Ол әбекті әқпеттен әйті әбілі сықраны? Әйті әбілі сықраны үләттірі. Пажар неке білі десантикті, пажар тұқтыры, десантиктіры, парашютистері әбекті әқпет. 100 ауын төткені ден, ағын олар ауыд. Офсы 116 миллион көрілінде. Бағар ұмылырдырден білген 109 миллион көрілден олар.
Ты сыпротом берег сыпродиагнозит, улыбнутах, и те уже были баратуров. Мониторинг, авиационный мониторинг, это так, алтыюштет миллион бар, вон наземный сиренен мониторинг, мне урутюет миллион лабах, блин, эбит, он натаханан эби, вот это миллион крылин. Блин, эти крылья, качала габиет, уже была нам, блин, уленик денревит. Эхилге уже саска танхаламат, эти уленик там, вот би, мониторинг күйдемет би профилактика үлетин итемет эйл кол бар бутын ачтыктак бүтөт. Иншаллах деп. Хөп, Никит Викторович. Яг керек ка. Билен турту бу сайын устат бу күйүрү, күйүрү сайына эң кетте бу эми мандык бери битигер Skype-нан болдун, бу мезеттен бу кол буна чүгүн түлүпөйүнөн болдун Skype-нан бүгүн оттон бияга студия битигер илекеленген атак тапшырылган кепстерге мактанабыт. Эгул ускутгар же бир Урахан ласт. Балста капсар. Урахан сайын дихнада. Тойтухана субута сюдатим тенелик. Бу сайын бихил успутыр опсая алтуники бахар регистрация ламата. Опсай ене инеке миллионтен тақсаден ағылдар ететтон эти Тогда уже потом курдук чопчулаган улетает и ладно то сюс сеттет инче гектар керинге болладин. Это бит, бу нехлектерге барларгар, то ус нехлекке бардыгар бахар территориятер болла. Бу хаколан этэхэ улуспут төткөмө бире, бу ойур бахара енигер киристе. Улуспут бахардарын умуруга иккен артыгынча кереңе усе кытынна ден бихи агынабыт мантан тыгынчатан такса кийите би олуктоо бихиги бебит улуспут жана хергете нелек жана оннотон атын улустартан атын региондартан Минобороны халлаттара МЧСтер келенлестилер бу доброволистер улахан камсахан бүгитнен бихилус бутугар асенсигеш хиджан магараска муньяхты мүгүнен ыңыры тахар бута бу аңырдасты ойур баһарын специализированный тирелтелерер бул бакка олуктак жанрлар бул бакка бу эжлүккө бүттүн ким багалак доброволистер манна кыттыгынде. Анан бул эти Учет министерствете Степан Тулеш тэн бекке камсанан доброволческий штабы илен сагалан жайсан. Итинди күлө ытылдына демин көрөбүн. Онотон бу Элбек исаналарыттан индик директорлор жондор түмсендер камсаган тагысты деген көрөбүт. Буттон колоры без көлүнчү үлгөр түгөрүге болдун ди. Сахавит серин каз бидилок тогати таңаханан сабунан хачыннан болдун бу добровольческий штабынан. Көмөн ордор эти Россия расы региондордон келендер эмети волонтер дарыгын кытыналарлар делтуна. Эти ото атыр жагын хетти күнүгөр болбута. Этинне бул бул же күнүгөр Асенсигеш Николаев республика отелдерхана келен нехлинин кытты көрсүптө улус устук болгонне болгаде мына булганы Асенсигеш бияте келен бул күчү бу чөлүгө түхри үлетин бартын кемегер ытыкпыт кыстыкалы желине кыт ден эрендер бите онотон кылгас бага экем курдугет ол да болдоротон бу Илдархан Элебеевден келен мандыгүлеитылади этере улхан солтулак ден аналыбын жөн хергенне арыйды аны аналары беттек келбите ол да болдор хим бир биле итагай бекке яксаны элбек курдугет онотто те тутутуна Россия раз регионерттен молодежка он нефтен тирте келен байнедер сө халги үлленнер эти республика раз мүнүктөрттен районнар көмө оңорондор качыннан эти таңаһынан сабынан аһынан продуктанан деп күтүк эти раз ким тугунан хатырынан барытынан деп күтүк бүгүнкү күнгө амма хунтар эбен бутантай
өлен күрдік ұлыстартан үгісәлбәқ көмек әлбетін мен бәлет еқмін мағарабын. Қатшыннан дағыны өлен ұлуға қолыбыра қалдинниктері берді, қазбеддегі алға аммалар қатшыннан дағыны техниканан, бұтовой техниканан ең көмінестілдер. Аммала үрдағы үші қамсағын, мәғаңластар, жүріпчілер, етінде күрдік ұрыйонлар әлбәқтер. Оны тұн тәлітелер көмілі құлылыр. Бұл бес көл түгін елейін елағы тұғы жарықтағы бөлі бұл бес көл тұғынан сейлі көпсәрі? Бұл құлын әтті үштікі нәлейін елағы бөлік. Бұл ұлыс бұтығыр үйіс ұлаған бөлік болыр. Бәлдесті әк оны мағырыс көнетті. Бұл ақай әрігер нұтшылар келейлергер, түгіншалты үйістегі ғылардағы кемінерге бір бастығынан әме атамайдарден ғұрғы келбет нәхелек болыр. Оның болағына дерін хелістегі мұтықтағы нәхелек болыр. Кемігер үрдегі кеңінек ғайдан олар бұт жоңыр. Олар ұстыры бұ үтчеттары білген қасты нәхелегінен тәрінен әте олар олар. Дің атын тұтан қалбыт нәхелек әте бейге ұлыс бұтығыр бар. Оның болағына бұ түрікті қайысты бұтынан ұлттан жарықтан алдыр. Суыл есеттігір онына келеген кеміне промышын әшкі үшведік үлләлдір. Бұ ұлыс бұтығыр бастығынан ғаз сәтімек әлбет нәхелегі болын әтеттігір әме әлбәқ кеге ғыстан үлілер қамсыр. Күндік ұрашылар бір білген бігеге 5 көйлі ұлықты оқтырын ханаларын істеғін көрекі материалы бері өткөрі оғын. Ады жайын әтті өлі бәр. Құматта ғыбалқа, ғыбалқатты оның бойы үлдек кеттен құтыры тобас көрәнлер. Ебізін оға көрдір бізнен. Диақотан барысын оға көрдір бізнен. Құлан барсы. Бұтыр обай болып, еңнен болып ақыртар бар. Мұрат тәсігі болып барысы да. Көйін өрі бірақтыра. Және осы бірден бұстыны бір сұлайын олақы кейден әбір. Олар келден бақ бітті. Мұны түгәйіз Настарайна ғи бар бұттық. Әсі сізге біз Николаевқа мақта бұтын келді түгіт. Біз көрін олақы ақтарыстың. Құған мақтабызын тердеді бір сайызы бұғабанда көрін істен де бітін ұлта ұлаққа келдірен берділер. Жүмей. Бұяға құданына ғатебет, ұғыратта ғатебет, ұна цара еген, ұна перестрой мән әбілі бітәкінігінен квартира болады ұрғыда. Бұл бұтығар наға көстәқ бұл әбіт, бәлемә ғоғылар бұт Оллағына бір қонығынына күрдіңістері бүлі автобус тас бұды. Мәдістаққа. Күс бұд бүлі студентка бұд. Манна бәріді. Бейдігінен көрдір бұды. Бағар бола тұрын. Гараж тұтып бұд. Оны әрге мен гараждағы деп бұд. Сарай бұд деген бастамайын. Туалет. Оғырот. Себіне бұд көрісіп бастамай бұд. Үс қостақ. Үс қостар бұл, балалар, онына үтінде бұл суынар хеддәк. Бұл тамбұр, суынар хере, туалет, ванна дәнерді, туалет, онында үтін. Тек помешені, құтан бұты өнеген, гараж бұтын тұтық бұтын ады. Бұл, мас ғынаты ғарады, проблема бұл дәсет бәне хәр. Кері әргі мұпы мебел біз оқ. Бұл, де тұттаралары ғар, Күліс берелерге 200 көмел әстілер. Ұнтық бұдынан ұлар бұл, ұла бұдден, әді бұдын, әмей бәл. Көмел әст бұд, тәрілтелер бұд, сақа непте, бұқтыран непте ғаз, бұллағына дұқ бұдар. Материалына көмеға дейін бұл көрдәс бұд бұд, гараж бұдығар. Үссүйі көмел әст бұдар. Ұнтық бұдын тұттықтақ. Бұл дейіні тұталылары ғар сентяб беруәй кәлбетім мен бастығы жығылатығар мәдістақтан кәлбетім ұжы мұндық дуа сабайыда түсіп өтеді.
она уже манда были тут обтебитера, он то сразу были вехать тут из стены тут, тут где не там туда мне, он то хорая так как будто он там эти утепляют ларды, и сон вот этот багат, он на бухиде потом тут под вон бригада, о тут мада строй, кинарга мне бухи вага махтаб потом терде тебе Халаятыларгар Андрей Лукис Данилов, кине биле масапка бардым бахара олар буда. Инде кайдак тутуллукта аттан хагала. Карамостыга тие капсилар буда. Уну беленя бардым билалар бупут. Кине хаулага мактап бидин тие Давид. О, туймада строй. Ян ден бригадирда, бригадир бар я мактап улган. Уна ке Гавриил Гаврилевич Дягилев. Бегем бесил стройка Гавриилевича. Это бесил астык. Эти стройки мидерга мастерна хадирды. Элян улухым бахалыгар бияка бо дебетер кирер бетигар специально кэлэ хадирбуда. Вона бо отут дедгалга бараларгар бо гала денигал буда. Тенеха улахан мақтап бұдын тердеті біт. Антон республика арасыреттен беға улахан көмін оңырдылар ола. Тоқ арасыреттен кәлін волонтердар. Антон студент оғылар көмін әспеттірі. Онна баяннайдар балар еті, бастығы ғырыға. Онна бәбіт олақтақтыр бұд асқа антон асаттүгер. Были комикаллянаи, были асастлар повардар, манна олақтақтар. Тангулы ласпиттара, мастан келеги ныргал бағда, арасетта калтара. Манна участковый балыға, үрхил үрлэвэт коллегаларым, Ленскеттен түрттақ, Адамова Татьяна Семеновна, кене хаулыған мақталбын тердебін. Кене бир дойдулақтара Ленскеттар, бир хаулыған көмін ордылар. Онна бәдістақа үрлэвэттарылдам, Деска отделение, мы кому орда, он на были аймактар бытыгар еген, одноклассниктар бытыгар, кому нас бутёнга баралагар мактар бентер тердебит. Дескул ухтох торосар галаны Николай Яковлевтар, это курдук, ханга жилергар кирен, ханаларын, вигин беги бери бутигараттилер. Бихека томпо, оргинуттан тюлипюен келенкете хантурар дилер, тахарабут, холбобут, үтю, кейхэнден. Мен уштабутну билен выступать. Истебит? Кумай эфирге. Эфирге тағастын истебит, тоғы итала ақыны? Мен томпо ұлттан бай қамтай нәрігіттен. Өлебет әнсіпіп, нәйегіп ұлттағын ауын. Құнанын бұл бұл ұлаққан әфилет мүйінгілат. Оны бұл бүйінгі бігідәсе, өзіне анынан ұлттан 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 Уманлык дәстен мероприятиялар көтерілді дүкінбалар берекін әдалар. Оның бұл жұмай сетістапқа деген бұл бір көйдің еден мен дәйім дейшіне. Бұрыстыйген хибәспі тарий мәлтіқ бұғылақ істі хата аты бұд өйдөмөті арий. Хибәһен тупсутын кәннәриен ханағын келәнәтер. Күндіс тәйшілер бігеге бұхай пірге бейлі тұрабыд. Йордынекке 30-тағыстық ұғынәтті дейін студияғы ледер түліпіу немәр. Оны ватсапы тағыс 9-14, 2-7-9, сүрбек келтуын 2 дейін. Хөп, негет фіктер өшеті көрін астыбыд лақтақтыр ханаларын. Отынан бардың көрі ғырттаған. Түйінлер Атырда я нағыз күнігер, ғасыныгер Асенсекеш оперативный штабы теребіте. Манна ғалайачы бұйытынан бірбізден бірет Берников Дмитрий Викторович анамыды. Тұтатына бұхар бұл бұтсерін барытын растырға бұхары тақсы бұта. Хұлбиячынан Степан Анатольевич Саргыдайып ананын үлілі әбіте. Манна психологтар келін үліне ағылабыттыра, онына волонтердар, байынайдар,
үлене халатылар, онына Минтранс Улхан Көмелек болбуды. Амгор терілді, онына Сақатранс Нептегаз келіндер техникаларын анан растағын білеті халамыды. Онына бұ тұтатына тұту терілділері қайдақ болуқты ақтырын, қасиен нәғдейлер тұтылуқты ақтырын, Минстрой служба газетекашика үтчаттыра келіндер. Қазбиддегілі күтті үлінегі пыттыра, онына Атырджайын үйірбе күнігер басты кісі бая түрбіді. Оның болағына, онтан ол әте үйттен ұрдық ол же үліға келбіді, онына те күннеті әнек жерлер үліға керін іспеттірі. Бүй күрдіқ бітіне бұ ұмқығым ден үрдіғ Олыс үшуе қачысты болақ, хатынар көқтақ дейлерден көрөбет, тұтуыты түрген. Онына қастықос, бұл проектіне тірілді оңырын қастықос өтепілене алақ ден. Тағамай жон әрге долгүйеріден ғылас боларды құлдыден. Онына тұн бұл изысканен ұғылды бұта, құлбыратығы ергер етінек құғын керете болу изысканен алақ ден, онын болғаны құлбыры. Сывай ағы тұрбыта мен сана бар үйелі ақ болу ден, өйді білі ақ бін. Оныттым бұ ғаз сетіме, от сетіме, суол ес бірді чөрігір түйен оңғылдан. Әді жейлер бірі ғаз сетіме қолбын олар, оқы қолбын олар. Онына Министерство инновации көмітінен Арктик Телеком қазбеді елгі түрген интернет келдерді. Оныттым кей олар орғар ұсловы бірді бар болуғы ден, өйді білі ақ бін. Сөліппен бі қақы кеттігір, әпір бітер тағары бұд алу. Дұра бұларын. Үдіге әні? А, бұл өсәттер мұғаш кіремін. Аты бұл ғорнай жана сақар ешкі үлкеті бұл ұлған ұрған кәмің өтім, шүлән көрдерді жүйәні бұн. Оны бұларына үйірім әнні күлгас, үйірілақпын. Өттөзі тұңарын жайыр жүрінір, тұңарамның тұқтанынар әспешейіне, үйін өтін тұқ тіттірәйін тіреңдірі. Оныты бұл алғығы, бейін сақы жүрінің бұғынан, өте алғығы қаддақ түйірі бітті, қаддақ түйірі тіреңін тіреңі бұларын ақытты құқты. Бұл оғын өте болбала құлылған тұ Ұлған бағар көніттен ұтасы, бұлғы абушыынан бағар бұбысы ел жүйінің тұпатты өте, оны үйде тұқты өте өте. Хөп, үйетті біт, өйденір дейдік. Өйденір. Оттан жонтан әргеттен әйті бұл простыры үйеретін көрбіп біт. Оныттан бөлік инфраструктурыта бұрыта Әтінде местетігер барынан жөн әргенлік өбіліс біттірі. Чөпчу тұрбұд жейлерін әдіргерден бұл бақары қалты ғоғыс ден. Туғайылдың оңғылдың олар. Оныттан сиыртуам хембір қайдақ болуқтағын өсі дағыны беге сөбіліға жабыт. Қайдақ бұғылақты кетей оңғылдың ден. Оныттан осынан да әттіқі бұл Атамай херед өйдіта ұрыттағаны, білгендіғаны әдінек айылғаны күтті жүгісті қалтығар жүнлері балылар. Оның бұлағына мен сана бар, оныттын нәйліне де тұқ үйдіруінен бұл барытаттын үші әтенге болу неге демет. Білген бігеге болағына бұл туймады сұру әтерілді, бұл жәйлер тұтуға мерілі әбеті, білген бұл Туймады строй тәрілді үләхеттерін, танатын бүгінге пербетігірістен ағаққайын. Бұл 5 күліге ұлған трагедия болып бұның көніттен. 17 августы бейкәл бүппет аманнай, бейкәл бүппет аманнай. Отыр ұрып дұрыртыр бүйілігі астаран барытын қаябыттыр еті, барытын ұпырас еті. Тоқ-тоқ бүйілігі егер. 20 августы маңна ғывай түшпеді. Онтан қалан бейі болан маңына отыр төт жет ұтылар ұттырар ұлсайынан. Бейі о жені тұтабыд.
Мангиди битен 28 сентября улякалар битпит. А бидела была на руку блех кайтар билелор бут делен документдан тусус пейнякты. Тюрдан кабадар атахалан, сюс тюрдан кабадар атахаты ебар. А руку бле делен документдан тулуктах. Бидела была на уратлара ден туахтар, полностью благосрочно делес. Урпаламанны бубегелек агаях тебар бит, благосрочно тун, еда джанда хин туттахтаради. Вон агалар барта благосрочно тахтаде, туалеттаха джалла баладе. Блин полностью благосрочно был трабарда. Он на волан импанель не тут улантуралдар. И не будет осадка вербет, импанель им была бетин катите. Он на 1 сантиметр, он у тогда у 1 сантиметр утепление лах. И не на будет была на аларату тен ходи бетта кая ватта вола. Аларату вола на то уже хирдю трабала. И мы тащили куда гвая отрар. И не на будет у него лях булахтар. А то лохтар была на, конечно, там манагде было близурок жатая полади. На это как бы кондуктор это он там блин короче уже барто тут ламбат дагади блин уже сиган нара бугатен блин ари атом болла. А манда то усерил товар. Манда бугатен на кассе тринчана кие пара это болла. Техника вовата тух пота. Бу аджада влевать дади. Тух похолдар нодлар, утрантатлар, интернет брахтлар. Аджада влевать дади. Бу кгасроги гир. Манда без кулига би где. Где-то чуть-чуть кого-то харты вот самое улет тут вортинга, блин, конечно, гаята гади, блин, который у нас где-то от учерки хал, он нагло бары, и специально для битенеригня на бары уже вандахтради. Манага я хану где-нибудь как бы какие-то бухигер, бухилок богат не рекугнуло роте, улет богат, какие богат, блин, уже бары тут таран, какие богат агая. А и где вот она хотя и балтрали телях ем пастурар, так как была она алтокуптах септик. А так где-то газ кого-то. Чтобы 40 путем проект был на сласть, они ором были так по телеге. Полностью обеспеченные, брата, вода, гага, туго брата, кого-то было. Народ, кто не час, тюрген люгадик. А тогда они болтали, что я бипит, он не тон, басты, акалат, ты же бипит, он не тон, бахардера, кюрген, я не моем бурулу турареде. Тюльбе, хакахригер, хвох, тюльбе, болла, ден, бем, тохтах. Он на тон, дилере, билден, турор, тюльбе, булохтара, хлас, булохтара, ден, мектеливин. Ты септик, тен, билере, юхе, турор, дулар. То, дилере, кто бы усвоил, дилере, турор, было, не дик, болла, ден. Он на сидге, хастакана, ногу, харки, дана, уречо, дюченки, вен, цеп, курор, гестер, гаустук, болла, блин. И биетурон көрөхөлдөр болот. Эми 100 метр калыңдагы базар алрат пенополистирол, онтон тоңмадан спутник так тоңмот. Тутуук бар, бирабылсын тутуган таманда бери бекеттер бак. Анна проекттан технодор постоянно кадан көрөр проекттан турагын бар дохту ен. Уну манна тон анан технодор ден үлет бар ол кереген көрөр. Ты вон на берег кедир кидал бак. Вем люб тут убиен там такая была. Вем то город тут уволен. Блин, да тон надо лавить пенден. Вирехан его тон. Банне кел бидем гене бонер. Ту гене кел. Уже лигал дим да дим да. То я лара ди. Бурусы на тенген награ тон нен ванне кедер. Эстел билдере булоен. Атаев. Деду курдук туймада строй үлеттере аналарын биеке эттилер. Отыти эпитерти хиттақа ымқы импанел бәді 16 сантиметр, 13 сантиметр өтіпетілдіғақ тенді. Оны үстек лаққы тұрар. Жа, аспыт сайын бұл бұт ойыр бағардарғар ұлықтоқ нәхелінеға көмілігір тұғынан бәт әлбақ кеге бағатын білдерін месетегер тиян үлі әбеттері мақталлақ, кенелер көмілері өттоқ тұруғар сүйінкен бұғарылақ бұл бұта әлбәқтен бір түген ұғылы бұтын білген салғы еқі көрдері біт, көр еққа. Без помогать не кисло. Утром вот жидко только пришел на рынке. И вот на зерне теперь были харамлахан. Самый не он. Сегодня был трактор, у меня один конец нет. Вот же он будет конец теперь. Вот она хватала, да, но потом осталось. Короче, вот портал, вот тогда. Портал
белем дека, все, труд. Барда уже на караулю не надо. Ну, им барни, да, я. Главное, барда вот там это, он у колёха надо. Я вам и вот этот бег, там был, телем барда на бег, все там это бакаль. Дети курдуку солдан бахлы галик сейфи дуотав, булка мелехкаль бит волонтер дарга, уян керден, это биретурор, антоманеха, бихеха бигун, биребитрика тринелар, у солдан лугун, будет юлях, нехелигин бахлы Станислав Викторович, Станислав Викторович, усилий утекенне. Дабы усталдан улухугар баатагайге бәрияғы онын әйеқа түлияқ олақан от тұрбута бұйыл әйген әйлекетігер бәр кіріннен келбетаға. Атын үтегенен үшебейді бұйыл күддік ғарахан хайын аста түлияқ нәйлегер тоғысынын даңы усалданға республика даңы. Атын бұ атыржағын екі күнігер әйтей бағар күштәқтіл қалуыры үрен штормовой день был, было 9 час, 5 час и гер, бетон так сказать километры, ахан бегали к петерчу гавута, бегал бремяга, анра атын точка ходи пыт, то не гиля вот там вот бегнан к вот антасан, и кит рахтернан, и кит дитнан, он набит тен твой вазинан, вот бегнан так сам мыт бегали к петерчу километ, уже он уже белем не ходил дрете, белем не ювле варат дрете, он кирен уже лехмит. Мин полоса оголлан, тон эти авиали сохраналар, бертолетнен каленнер, те осынын күште оле кеха, те алыс частан уже хасад даңылы улох тохтолуху бабыта, екі сутканы бұға тохтолуху оле бабыта. Трактор апашкала аутын кенттен утары отжиган оголлута, эти авиали сохраналар каленнер, екут лес ресурс, МЧС, илдері түгендік переброскаланнар, бияха күске көмілештілер, эти специалистер. Кинер хохтара доллар балганя улус устук болоте, сразу никтен белете мете, потому что бихе бастыкытын манны кулахан бахары гитта көрістуют, бу ровны бихеха перебросқалын ара тұралар, бихеха бу ле бара тұрар. Оноттан күддік олақ сери күддік ете, ете түйін атыджа ғайын екі күнігер бу түйінге үліға бөхілеге 100-200 метрия тоқтапып бұд бахары. Қасты дағыны балығыны олық ачайыны болады бұта. Түйін-түйіні бұға кесі бұта, қасыда төт үйіс сағыны мей ғарқан бұта балығыны. Оның қасты херінен бөлікке кері ата бұта. Қасты қайысқынан оның барытын ровна тандаттан бағарыны масына кәлін ұлыған күйіскемі бұта. Оны тәйте әвелі сақыраналар ұтыры ұттықтанлар әті әпетім күддік. Қаян дағыны бұғы біттен сананан олық бары олық дақанса кесі біттірі. Оныттан мақтыны еметі, бұл негілем олық тақтырғар. Оныттан екес күнтен бүтін ұжы ұлыс бағылыға кәлбіті. Әлкесе біз еш кене оны әрінмей қалына. Оныттан келінлер көмілі өнлер ұжы мобилизуанайдар, бадавос мысынылар. Бұл әбей күйістер ұжы кәлбітінен бабыттыр екес күнтен. Ұжы түнтен кәлбітінен бабыттыр қасыдатыны. Потому что им бир угроза варите, каста херинен бахарбут били ену лохане бе, каста тошка танка бите, но тон бу бары кемелен, а то тюгеннен тухан махтане мете, усалдан лухун алах тахтругар, бары бахарга келен леспит не электрге, ине барларна татахпне элбахтер було, он тон бу бахарне маснлар бис бахарне маснна келен лявите. Улухым жағалтата үләйттірі мобилизуанайдар бұ бұрауынтын әлбақ кейгелін үләйті әме. Арас тәрелтілерттен барыларыттан оларғы ұлғанның мақтыны әметі. Жабары көмелі әміт бұ атырджа ғайын екеттен, атырджа ғайын 14 дүгерділі күйіске өлі бабыта. Амай мұңғытан дейбі күддік 12 күні егер. Маңны осы 200-500 кейгелін бабыта ғылақ, олар тұйған біле семен алаған. Түмігер бөхіліге бұғаты бұд,
только тон улахан хором не тогаста, тюдем бесте хинчага умайда, то бар оттуси дебит, атнаат илар бит, брата умайдлар. Бо улахтах трахтардар кюшкюллятлар, басты гиттан наны, бу трахтар, бу Степан Прокопьевич Бережневка улахан махталы теддемете, кине трахтара турар бо. Бу вот бігінен тақсан рәвіт, бу бігігар өте дронунан бұл ұстар бұт қайылдар, әте переброскалына тұралар, бұл жек еңгі өттігер, полярны өлейін әте. Бағар бұт бұл өшеді наға олған, бары түттен бары түттен кәлбіте. Онтон, ән барыта көмәлісті де қанады ола, ол бұра. 100-200 метрі жүгістен жүгісі? Тон улох чугаска. Бастыгы диеттен 200 метр. Улох чугас. Бу турар эте. Инне холовара каста херинен инне каратык сыйга хамсыны ба бутон олар кирере бит. Уже ортутунан, центральный улусанан кирен сотана. Бехе жол бутугар түйін кәл бите. Онар, оны та хаддары туара эмби кәмелесті бұлах. Бар, ол эми бар дегенде бұл хаддары. Хаддары кәлін ехен 2-3 мандық. Қайдағы бұдады? Мұны кәлбіте, ол бұғығар ұтары өржің білі барағаныңыр кене мен мәлтті аллаға дейді. Тәте ұтары өттіғдағын күшкет ұғал керек дейін ады. Оны тезе специалистер балдыры бейхақ ұлған ұрулы ойнады. Специалистер ұғады олай ғарқан ауыз бұл. Өтті бұ, түйіліғ нәлігін тұғынан кепса білігінлер Өріңіне қаддауыд. Аты бұл бұйылғы құранғы бар әті, онты күйін соқ бұл бұта. Сол бұт. Так, осының сол әредді қауыз сылайы. Оныттан осы білейін 206-207 күдік негелені ләқпет. Аттан тұғы қайсынан жарқтына бұт. Бәуі кіқпытына бұт. Оның өрі сөддер, алдан өрі сөддер олар бұт. Оныттан мен боларын күдік сираға бұлдынан, балығынан, хем бейреттан. Қайыбыт, аттықыздік ғырақан балығынне өске әді білейін, бұ айылғауыт олық күшке қорамны бәу олы айылғауытығар. Бейі кәрі айылғала атып болады. Қатыңнар, титтер, хамай әлбәқ тұғалар, бейі қайвалар әті тұғалар. Оны білейін, оттық маспытығар, деловой маспытығар күшке ғостады. Отты тұғық тенде құлыбыра опыт күрдің атын негелек бұ Тоа ми е сијба ма бијќи конек тоа лобра. Индик ексалла бујка ма ги кихи кад дага жане хтаре. А така дик ети ми е крајни хелек осенан гархан. Ети бијка се ти трахта дарбут гусиничната техника се хевиски бреме тембар болан ол бијата ди ханада. Ти екутлис ресурс трахтар кад бите, но бастан ети бије трахта буту левите. Ети чагане трахтар кушкул лехан холовра улева бута. То бастан туран хем би техника надо. Тяжелая техника, гусеничный трактор, хаян даны. Он на беге ППМИ программа нам водовоз лупит. Он такой бит бевит водовоз по палладе. Он такой бит имя кишки ту халата. Он оттон, кеджик, эти разведка тюгер маневренная группа ларга, кеджик бега передвижной тох пыт суа, ме реддях пай. Ол бура, ол квадроцикл ду, или эти дрон ду хуга, күчімі ғадыры өскетер. Олар қай түттен ерін бі бәккен. Малық жоны үйті қымбылағына сирек оған бай, орақ елінен. Олық барата сұғылар, мардар, ең болалар. Тенде бар, мен мамен. Оттан үйті түттен үйме қатшын әқтірін ады дегені бұн. Оттан күтік бөгілікке олық маңдық чуға тұғалары баратын әддік әддіққан ады Кәжік өттен дүргөй бапрос ол қатшыта, оның ұрағыңа. Олда олар әте бөйлік жейлерігер бұ ұқса тұя ғыстан тұрара қолуыра құтталлаға бейді. Ене ғыразу болық білгенмен коллегалар бар әтем әті, ене ғыразу страны әдден ден. Оның өттен ғыразу старшыдыра нам баран қолуыра рациялар надылар бейді, күштағы рациялар, спутникова хевесі надай бейді. Оның өттен мотопомпа әлбәқ надай бейді. Он на водовоз, там водовоз, он на мотопомпа, эти бахарулы они уларевит. Улара бейха, эти тюн, эти бахарные машины гуат улар, там да танк отбит, а ухан километрде, сол бар болан кини келлади. Арай хух болан. А сол гуат улар, улар балгани улар уступ болат. Урин, эти мамени ми бар улар. Он на водовоз так полахтарна, ол он на помпа туларан бараннар. Оны ұстарар ғынан ұрықтырын әді. Ұлық, біле, тоқ ұдық, мобилінің ауыстық.
Все беги, она опыт бортовой уазик тадахпут или фермер тадахпут поллар. Он на помпа троран баран, емкость троран баран, он кихимали. Сюда один старенький не видит она. Или беги мобильный пожарный снохкалахпут. Вот такой бы полан хатан были стоха кибе. Сухие кибе. Оларе его будет. Рахтар на сухана, он отдятан хаян. Хелп, Станислав Викторович, не хелиган тухнан, сюжет пара на блинкор на хакай. Срочно кэхэн рэбэс. Мэрэй бэвэ джэм мутёрка мэгэ бэрэн рэс. Улаэнне байэнна. Бэй кюнэ хэгэр. Улаэнне олох страшнэнды уларэйд. Кюн ангарэгэр. Бэхэ бэхэ манна олох. Талгиэр кё хасэпэр. Джавэ. Гарахан ба. Кури гэн. Обэлэх. Дэдэ курдук кэрэн астывэд. Эти тон вот бы гнан, и не то гусеничный тракт, чтобы пабулан ты нахта сыпет, и не колюет масновут у моян двигатель бит, и не перегрет ты сыган тракт, чтобы ты мне у моя сыга сыга так сыпет эти тохтан вот бы гнан. А тон эти ага не все бит илин багаж один, а мы кюс галах, хвистки бремя он лут, кодовут, он только бы барто майда, блин, барто улох бомбаламут. Сиркудух, наскахайн, хайдах была бы билливет. Эти от миллиардивные люди надеют. Ну, вон от он, Эльбех не электротен, кем могут быть, вообще не штаб там, кем могут быть. Эти кем могут быть, хотя бы беги, бастыгы, кашу бы тюгер, холвора, олох, вон бесер, орлу лагат. Он там уже, сразу и кис, юхюс, тедюс, кеннерер, уже тохтар, эти улустан, помпалар, орлулар, Ирлодин были фигагаддер. Это виллер, эти помпалар, как бы не было трех, бидо дулахта бы, корака, або бар бидо дулахта бы, эгар махтанетим, в частности, Лукерия Попова, кине улох бетин, кюнен и талавта бардан, общественник по ладе. Он на Табаронга бар, эми бидо дулахта бар, эти Петухов Василий Николаевичка, Мария Михайловна, Петухов Тарга, эти тюляхтим сю, он не кинул Николаевич Башкирьевка, кинул Эльбах Кеменю Одлар. Кюстах Кеменю Одлар. Продукта не электротен, келер Кеменю Бардан, Маннек Сюрюнне, Нита не Хелдер, то Канада я буду Бардан. Келен Ер, он сразу были мобилизационные группы Ларга. Итавут, а Карули Оньяга, площадь Путна Гаулахам была, группа Ларга Таргатавут, Антон Хомаявут, Антон Метаргатавут, Тенник, они улуспут, Верех управление, школа, Терезлебит, Фиски Камлегнер. А школа вот это размещение было бы так. Но там и чебахки не бралран, там агатан, оно хонрон, мы оно лоханули бы так организованное. Оно то улус потугар, бегем я махтанете ведь Алексей Васильевич Качолан, он не влез пит баре джагалто влез тригер. Блигин, нехали китер ордук тока нади ягате холбра от это болдун блин кыс тукут турусой тегите он кыстыкка. А то балагане вот олох устук блинге кыстык бреметия. Донором был, лохтахтором, меха отдук кыстыга тюртелдер, сюхлях, сыгла донор, кыдзик, билинге тургунан бу солбут атакати хаянна, ноттон, осы беха тю донюс кахайстуага отомай бута, нотта билиген 300 тонна за Байкалиеттен келехтех. Тугай бутын күйтебит, оноттан чугастага нехелектен бәриеттен келехтех, от он ими күйтебит, бу солбут бу хаңады тудда, бахар ута кирен, сербите солбутун бартын ажап бута. Онотта билигин, хамай тыйн бапрос ол от келите. Онаттан эти транспортны эттюнен трорсавыт, бихе комбикору, монна эти зернофураж келитегер. Эме бихеха бестяхтан, олар ол сайга келитегер, улус ту, бу министерство ду, камилагары болдар ди. Билигин, балагын не бут, эти тюр устук пай. Ой, дённор оттыра хох,
Блин, хадах кистилдерами вопрос. Он оттон... Оттон кистилд, да? Оттон кистилд. Оттук мас еген колубра бил. Блин, оттук маска олох гархан болла. Хаста муньяха уже олох тахтар эттилер. Аныскы хылтан бухастанла уже оттук мас петер проблема. Он, блин, бихит рорсавуд. Именно шуиз бурган центральное отопление холбунахуна. Блин, гитургунан оттуттан тахсыгалары холбунан турар. Он оттон бихи губжикхага, менжикхага кэддюхэти бит. Правительство, бегине был вопрос, как юлера был дарден. Тын вопрос, потому что оттанага ты вот тулалыр ты баратумайды. Оно оттук маспыт, олох ох, рады тебе. Шубекки хыл, шубекки шубеюсыл кыстыга гарахан ауыз болыр. Оно беха кыхымы тымны бағайте, берханская хайалары чугас болынлар. Былырын алтоник кете, беген алтоник кете, кенделіні бұға тұрар. Оно тымныга хулора маа ох. Алло. Колобра, бияха был эти бахара, бута сэсла, бистер эти бахара по капсулору. Бу, эс бахара, кэвэнэ тэмэта, сим бисалая, Куранна бурандра бута. Истэвит? Кэлэдэ сэмла гэтэм би Куран гэлда булуқтара. О, дэм, колобра, мин бэм токуй бунан, кэра бахара тақсатрым тара. Не встречали, как вы дали, это не надо. И ты, я хотел бы, баба, когда-то, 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 он, Эргиево, будто, Костана, Тугна, он, когда-то, это баба, это тоже, это тоже, когда-то, бирку не верит, бета, так, как я не верю, это надо. Когда-то, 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 когда Устара, улата ли вина? Сама так садят давно. И к этим волнам бубары, бияха кутун салая, бахата бубутрага на дактаки вола. Дигнат того, би сасет да и стуна дактару кюэд на птиде. Очари скем сирбити и давно бахат барагар, мертогос булата. Бияха бахат бубутрага на дактатанга опыт. Бахарды болы лигінде маңның ұхылуы солдар бұдың сағы қайтық сөз күлеті, әйіл сағы әрдақ жеріне қайық сұлға. Өзкітін маңны, еті сол өрі республика ұлу сөз тұқырымы қоққолдағына ара қырылы бар сол бұлақта. Өп, өйдеті бөт, мақтал, анаң еген дүйділаған әрер. Неті депутапыз, ғамай активный позициялар депутапыз, тұқыды кенеме проблеміне дүйір. Бухаски не субботника, мы беда ходит, а оптоволокно линия тен махан субботникар. Он оптоволокно вот попроха блин имеет сытый тектурар. Бу бахарге мы бехен тан так сам мас мой бита. Белем не вид субботникинен, белем не вид бу иливитнен, белем не вид мас бит мой бита. Блин об вопрос бита я нам баран турар. Он имеет троса ходит. Эти Ростелеком проект мой бита. Эти бехен километр, бехен без километр. Где-то 15 миллионов на проект он обуда, он такой бутын, но когда рагнан оптоволокно тедвики один блин такой дал робот. Он вот там хочу вот сох, улучшить не имея эти тур рахаттар баллар, урин бихими это республика тан, буханнера программа до федеральная программа нан до республиканская программа нан до эти когда ракиер би поллар он эти линии тиере воллар ден, волс линии это тиере воллар ден, мне метан багахан алах. Хэп, хэттивит, Артем Александрович. Илдар Хамутату әдән тұрар, бұл бағарға мәселі әбіт қағайысты баларға, нәйеліктерге тұтатыны көмейінің ұрынден. Мәне қаттан бұл бәс көлгі болуын, түйілі аққа болуын, ұнтан да қаратын бұл нәйеліктерге
тоқаны көлелері тұрлал тұрадылары, ол тұрсан қырдадарға. Төкенінен дүрсі төгіл. Бес көліктен ағылым, бес көлі ұраттан бұғылан болан оперативіна түрген ағамсаны бетей ғайсаты министер сұғытын оперік сағы бәтерілілен, оның республика бөлесінен қытты Елдархан, қытты бейл қаманда олан өлелен түрген соғыс Алтын миллион көмі бұл резерветтен, продюсер резерветтен, бес көйлі қараңын дас көмілі өлінді. Оны ақсарын әте бар баппын, барты құрып көбі жекке тегілді біте, джекылын үт-үт-үттен ағылан бұл техника үт-үт өртейе, көре қаға, оны қотонлар, ұмайылар көртейе, бар бұтын ұттын. Бұл алтын миллионтен түрден бес миллион ұлыққан қайсы өбітігер Петров Алексей Алексеевичке. Қотон тұтылында олыған қотон түрінде 5 миллион, оны 10 миллион бұл техникі ұлдыдығы арчағаны жандырға, оны тағынан 5 миллион бұл қотонлары тұтылға. Тұй қайсын министерсіптің коллективін составын ағын тұрын 9 ағыс, ағыс подвенісіптің әтеретілер бұл мұстандар бұл атыржағайыттан сағылан, атыржағайын бүтіптен сағылан бұл балағына үйінші Оныттан бұл сұрағар бардың бүтерін олған қотан мұтын бұл қаңалыс тұту қайыстыға тұту тәріптеті бұл 15 күнігер үйірлігі бұйғымайға арыян барды үліға келді, тегі әтті де қанады. Оны тағынан бұл республика үрдінен бұл бұл бағардырға әмсіғалай бет ұрыйонлар ағын тұран опция бұл тұй қайыстын управленияларын көтілілі әмет федеральный үпке қарчығанне бұл беге кейсі бет үшерп ден ұшылай аттатаққа 3-6 миллион бекергенін тұрар. 3-6 миллион бұл 3-6 миллион білігін дұйды серп правилістетін бірсі дәтілігін мүшістенге көріуге кейден өретеге тұрар. Бұл баттандағыны бейгеттін бар қалға бұл егер кейден тұрар. Хитті нәйлегер, кебәй нәйлегер бағар кемек ұрмай бұд қорғыр мұстақтыр. Оны тағынан көріуе қаға онына базаларғытта бұл техника кейден тұрар. Опсайық ол бұған итағыта 15 миллион керінге суммалақ бұл именна бағарға әмсіғалі әңге федеральный онына регионалный резервный фондаттан өбілі әңдер көрілден қамсан әрілдер, қамсатылар дейханады. Оны тағынан бұл отте етігер тағытығыр демет расшоттан бұд 700 миллион суммалақ расшотың олынан тұрар. Беге опсай дұры қойып бұтын бұланын. Түсіз түгінші тонынан олып етір ауған алтты. Бұрғанары тұлады бұд. Әбей тегі тәхілеті бұл ұлыстырттан, ұлыстыр істерге арын тағынан бұл тастан келей. Отыра шот атақ бұдына үлбіз түгінші тонына тағылдықтақ. Ол егер болғаны 10 түгінші тонына бұл тастан келей от болар. От келейді? От келейді. От келейді тұн 3 түгінші тонына бұл республика егер оны тағынан тастан келей. Бұл Забайкальский қырайттан кейде от 3-тенше тонны құрдық тағылынан тұрар. Ол егерек 200-тен тақса тонны бұл 5 көлігер тағылынна. Бүлі-білі құрайын өттен көрілі ақын елегер тағылынан өттен. Бұл бәйбіт ұлыстыр бұл егеремет тон. Қалғаны ұчеттандар қайысты олар бұл онына бұл сүйірер көтір техникалар жұндар бұл ескіз бары сабат үйендер көмелі Бәйбіт тұй қайсын министерсі өттің барға мақтыл бұтын білдереті бүтігенін туғанан бұл қотан нұры тұтуға беге тұр қан қаласы резденмет теплый край очарыты, призусыны очарытын тұтан тұран беге бұл қотан нұр материалларын түргеннік бұған ұттыр бұтығырты беге бүтігенін туған мақтығын әті бүт тегі тәхеге үлілі техниканнан көмілес бүт бор басқа көмілесі беге бұл жағының юбанеттар бұтығар әмі түгенін туғанан барға мақтыл бұтын дейді бұл түйлі ақ нәйлігерді ұттық мас өттілен Түйліғалақ бұтылдар, әйінде? Түйліғ нәйлігер ұттық, мен түйліғ нәйлігер, оны хитті нәйлігер тұй қайсады министерінен Александр Павловичы кітті. Бұл бұғылан кенеттен керген мұнияқтыр ұйтан тұра бұд. Местердегі бар қалғаны бұртын өйден, оны өйден тұра бұд. Бұл отте етін тағыдың өттігер әтеметі, келерге ұттың бұл Азабайкальск қырайтын келерге, от келергер бұлаңы кейден тұрар, үбіләйіне әме ұғылын тұрар, мен абар бұл ол қаламы дерес, үн-бүгін көрі ғот бұл қыстық бұтамы арқаны келі, сайын бұты арқаны та, қыстық бұтамы арқаны келі, енеңінің білген ересіттер, хит тоңмаққа тұрар, күші майындар балдыр күн бүгін. Оныты беге бұл келір үй бүтерілі, минус үйін бүтерілі, минус 30 градусқа дері тақсан, градус тұмды ерден қалан, тұмды ерден сабағылы бұл.
ол турар күнде болган, ол истоңор күнде болган тубиги отумага тендерге. Үлөнү табыт. Эп, эйтти бит. Түлүппен бар. Көрөчү бүк тер, истебит алу. Алу. Үйдөгө эмнен? Үйдөгө. Ага, тухан алакын. А, тууда эми биледи, тууда эгнөндө. Эй, пошводун демир ве полосанын тоосун. Мы так хотели бы нахмуриться. Если пойдет то, сир пошвутер метан так котинген и тоглах вот эти них случай хох официально тут канада бегрим метан случай тут им бир блин чинчи юле товар блять ну кто ты Мустанислав Викторович эти тети ходу бра все бама курдук бар булон нади ник бар булон нади ник ходу бра туга бери то эти эдепетим курдук бублиген был габар тюмегунен юле бара турар ол тюнен бля терехен лете он эби нормативные правовые были актер будут чинчи юрети когда тох канна ударты на киллере кое обкинеме вопрос только дюйт то есть бирже был бакка это чего семья хайската он это были это потом это потом куда мне федеральный центр будет мне эти не кушка или лидер свои специальные площадки это люди в основном аю бахар дорогден свестен это федеральный министр экологии министр инсалаячила Козлов Александр Александрович олон эти вопросы бир жүлөп региондор барда кобон алдыр. Онун эле ал кандык сокондорго кандык токтору олор текилери кайып кет. Ону эти бир тууна бейме туруусу бут эти противопожарный разрывтары кеңейтилген. Бүгүн эле бир 30 метрден, ону бирден 300 метрге дейин тедеханада жемит. Туруусу ажыбыт, этилер такып утура. Бүгүн эми ассенсерге ишти вопросу эми көтөк бүтө. Ул эң баштан 300 метрден алыбыт, онтон да көстөн ээ болот. Мы хотим бедить электрик, чтобы тух бар был он надо, чтобы эти эпидемии да помпа, да бар был он тюгин. Это материальный, то качи тахан не имеет бегать, государственный комитет по обеспечению жизнедеятельности не лидер, бы их главными Россия резерв кайскат на ними не республика тун материальный будет резерв этот кай толрух тахтен, ну к сожалению толрух тах олор, то не бей. Тюльпин бар девять из девять, алло. Ага, бу сайна абусорто тугар нам таптагар доброволецка билерден на бусу жылыптар аны бахар катышта кахан берилериген ыйтамт хеп эйдет эбит мынтен итинне тух чыккана быйылгы бахар кыдык курумнуто улхан болду эле ул эми быйыл опса баарга бии 2 миллиардтан такка курумнулагыр мынтен опса катчы барында ону таанын ондо кире алыр эспит билген миллиард 200 миллиардтан такка эсте алыр. Эти катчына туран бей билин барта федеральный катчы болду эле. Федеральный катчыга федеральный токка бей Россисхоз салалта отур уже тиреттибит. Анда темин бейми аспит деле командировка бар жүрдүм. Салалтаны көтөрүштүм. Мен сестри көтөрүштүм. Онда да билген ол документтун бартын берге кетен затрата бутун көтөрүп бит. Олны кире жалдыр эти бехи бар гүлдөп жүндүр бут. Билген 12-нчи кадин кейлдеп бит. Ну, ол жомбутын бартын келдерен аган турам төлөп өлдүрөн калмастырын келдерен турам билген ол Минфинге кидди. Минфин көрүтү кидди. Минфин билен эме бере беркели. Те туура вопрос бар бул эме бияка тактыга бере беркели даган ийте даган онтон булан быытынан бу келер сетинне бүтүүтө эбетер аксыны салынгыта уже правительство Мишустинга кайык керек та. Ону кинилер эме правительство көрөндөр бекер кетин даганы. Че би яхо жо распоряжение на стана, у кого ты ми би яхо жо келихте. Это имбир бейвит сабал бутнан, кен никида бу балан никад дронен тух пуладе. Ахсан никад имбир кете бит. Бухлга бухлга лби. Ты не сорок доктор балдар, даже президент родага бар. Ты не ухана лелях бит. Вот он премьер куда такая Россия днен уантюет регион есть таглар. Оно Опса суммата миллиард 900 курдук кериңе. Онтон бийин андас бир сакайра бир республика кылыр. Миллиард куд есте. Онтон не, конечно, ол тоо түттөн эме вопростор баалыр, саалтар түттөн.
сумма тварин хилдер, то ну тугоден сайн биеха барга келяджутар. Ну Россельско салая чита, генеральный министр де келяджута, блеви трутнев келяджута. Олин то билялдер, балайна хайдан, эдюллер, дустах урахтар баллар. Он это ренавит сол битюте биетого качинолых путу, на джомбу только это лёгк путим бит. А перед финалом добрышка стаб берски бителя явла, то билялки курдук бу биеха республика, там был где бахар ба прохогар, то отуи балар булади, отуи он то ускунь бигар добровольц, общественный добровольц стаб тентрили бите. Бо а мангне отуи он ускунь бигар бу Александр Жураковский, там республика тебе билялки костер джоннер, Афанасий Алексеев, да, Константин Борисов, Владислав Корота, бо он мустанер там бу бахарга кадык били тохтар дихаби специалисты лидерин коронор бакко каттыях кадян сана анна хол бахнор боттон республика бутер бар общественные хамсаханнары бу бэлэрэ граждан шу активный гражданская позиция хажнор тюменнер мэнэк штаб терлибиде общественная палата каттылах да ну штаб терлен том бу отын 19 күнүттен атырджакын үрбагыс күнү кердиле үлэпит Сюдегал бег туле варда диханада, бегитам бу штаб под кометнен республика бутгар бу уонулуска кемен охлунна, ола битер бегиха болар тун бу нетер болаха кеме биттен тун продуктаттан халан холбор бу арас бахар мулларар терилерге бу бахарга барар дабар волистарга мобилизованный дарга кеме тун тухтарын хачияхан болар бу Бегиш штаб потенциально там был обсей, официально хибро потенциально там тенчик кюс алтонарский аста. Ото ин он тоскун утен бу тарджакин хирбагаскун ярдал денди. Тенч ол антон холобор там бу улаханагара бу полностью он там борбоско доброволистер. Бедрен багаларынан бахармулары тиркемельхе кедбичанор денеп. То есть тохтаны телебюро туга хохтен. Кис мемен болар бу хихаттон штаб нинге эссе мобилизованы дроб битре. То есть там телебюро дегат то тебе Витлахаллар даганы дейді. Бұл та қарты бұқ келлар. Мобилизованный дар, но добровольстер ден болды ади. Бахарын текпін бағарава. Бахарға ол жыбыдың қатшыларын кәті әржіндер добровольстер бодақ. Ет, он добровольстер именно білбәйлерін бағаларынан босу құмылыс бүтіндер болды ади. Кендер мобилизованный дар болды. Договор баттағаннар бұ бараннар бахар көмілісті ұқтыр ади. Бұл, он опсайынан стапыт үлете сүрдеғ тоқту қасы дейханады, тұн күстәктік, түндері күністері өріпілі қоқ. Амастан білі арай кірі осы сірге түмсіп көтін, кәңен-кәң айты. Аха, түте көрдірер күрді күттін түмсіңі, маған неметін қала біттіра. Бұл күджік ұлақан бір білемаға хақы біттіре полностью түмісті дейханады, хақы хәрері бол баққа. Россиятың Думаю, на картинке сопротивление было так, что была штабка, хотя на кемеки дите, а раз был Джон Нортон, да, они интертелертен, бедон кампаниялартан, обсуждая, а то талас миллион, то сустенча. Эти Аллах улахан сумма, Аллах бролан, ол сумматтан билиген бихетим бахарга полностью барыг битигар, эти раз матапон подаратлахар битигар, ранистаратлахар битигар, продукта, раз то те добровольцы брали спальни мешоктара, палаткалара, Обарациялара, спутниковый телефон, нарахапаклара, пахлара, полностью там были, белем боллар, баравот сумма вот фирбехеттен так самилюй. Баран не хэп, обартон на белинге трудно вот так самилюй. Хачла холорбут, обартон был келер холга, эмитен белим не баратур. Ага, белим не баратур. Обартон на тон хагавит сирим бо тас. Министерство внешних связей, день того, начало технологии, кинер, кюшкулен, нер, бухлобур, буа, яхун, тава, так, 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 бит, тенчара, не скелле. Хеп, бухлобур, уже, келер, холга, белем, не, кинер, бу, министерство, или не, тан, катай, габар, буа, хрим, представительство, те, имею, леги, тан, нер, катай, предприниматель, ретн, бит, тенчара, не, сбор, босхо, бедл. Бихигет, там, бу, стаб, тен, тугун, телю, тебе, транспортная услуга, там, дади, ванна, буа, хрим, келер, деньги, на, Он тогда там был бахар, берем эти рыбы, тарас, маллар, быт, продукты, тогда ем я брата хранение барда. Контейнер дорога. Контейнер дорога. Угам мыт, ага, контейнер дорога, лан угам мыт. Там был келер холга, там я кюстях ты гуляли гидге. Ген санала холоробут. Стапут мы не гонен
бу штабтон дөсөдөлү лига. Ага. Председателинен тон бу Афанасий Павлович Алексеев талынына. Ол бур бу билген лидер штаб Дуспа терилте болар. Анкоо болар. Ол бур анан эми республика лидерханын катта көрсөм бу айкын таатаметтен бигүл либиттен баарын уланартын билебин алгыйк бут. Тотимарын сепидинде кыра здание тахалап кеткен. Бирдик амастан те здание ты бих бербеп бит бу республика бутер добровольческий центр бейбит база бутын полностью турам бере бит. Общественный добровольческий штаб кеден бербеп бит. Аржаники за 10. Онтон де улебит кенген бихе хаттан бу юбхатчы киди тельбери Людмила Валерьевна кельбеттен. Хаянда хабели теханада. Людмила Валерьевна Николаева штабка кален меттен бу сюддер альбер күнай холобурди. Күнай келен левотнитен объемутулатан да багалау жөнел бен атлахар бетел бен уже были помещения пока вот кеспи пути. Хэ билген биге караке сюжеты көрдүрөбүт онно болгон тухай карин багалст. Без көлгө хүлбетила келиппиз синтиапка. Отделка исеттигер. Биге уоммут гипсокартон Евровагонка хайып, то она отделка выйдет. И чего я дала? Качество я дала у себя. Охота. Отделка ден штукатурка та, шпатлевка та, краска та. Кора колелян. Бары объектор та. Ин хэльда та авто. Суму один, суму четыре. Промстрой. Якутсельстрой. Балам был. Егетин, витальбитин, витальбитин. Сехирган мандык келер хоқтар, қораққа дағы яқтар. Ола үші материал нақты тұлынны, дейді бұлғысты өлтіпті түгі барса, оны анығылып технология болды. Ола мұхай жүрі. Бәттай жүрі. Мұхай жүрі дүгінлақ, ола үші күтанақтық тұрылдыр. Білі Лешка кем болбата, оны ола бүйісіне, жерінге. Қапзағында құлы көнесіне, көне тұйық Бонный кустер. Он очень плохой актер. Основа та. Ленточный дар еще. Мне где ты говоришь, там не был хангакорд на табу кайрака. Основной уркулу ленточный. Он обрел было. А табу технология та же. Хангакорд. Мне где. Это хангабот тут он будет влиять. Кугаска мигер божок так полон туга тутун туга олостурган графика кидлер для бите, он нук требования бите, мне он нук это, мастан туран эти хом магарам бу объектор будилер вовсей твахтар проега то тургаю тут улдар делят ден болалдар. Окунам баран ихер ихер кидаха он нук блактар, олус наоборот устук он на устурдубут он на кандирул дубут он на тупсарлубу делер ден атралдар. Бие компания Примада строй, осей, он день Антонин, он из Кюнюгер, он день тутан бедят девит, он тут отдавит. Бригин просто каракей до понедельника день, он рахачавит. Эти как мы говорим, бастан туран мин мантан тур тахмин, манна туран мин алта сас пройдёлор гупут, он тон кюхен та таула путем. Олихим мин бем исвак биттен тогда тут тох пар духовен тут бидер бен офупен он это сатал был бы мартин бирен туран лестим он это тут тухнан туран мен я хм мара махтанар мен бем коллектив пар лехтер бер ос басатан туран мен хамай лохан утан убай бутен бихтер тебе тут лехтин с мастерен уже были хетони кахастах кадяс бутен говори говори я говорю к бакини бар болан сатал буллах Сюжетинен аматынан, онына көрүйтүнен, онына бу маска олус ылыгас, онына олус улухан опыттак, онына бетегеде тон ким бар такен, ине сого көрөр, оны сого мактаяр үлэхке. Мийгин, онус клаха бидер бүкенне сүгөнен туттан дия сотарга кен юрэп бите. Ол ихин, хайяқпына тон увайбын, көджіхөм мүмкенен бахал астык абынас, аджақай петнесті улухан үлабадды бұд, оны эн көрөрін истерін көмен олус нады болады дейін. Ол Оно бы хотя пока уем, колен. Я весь тенге во би болтрае бы хотя сидян. Бастыгы жедере кинет тагала бы то, вона бастыгы бы тедде. Вонан кине эти хм маграмун
Тогда когда сахарахтар, кине бу мас тутугар бу сахага бир бастун хам бастун ки диакхаб. Мин киставе кабе кандук даже бием. Сагубинда мактаевинда кану ванна миякулхан премьер булар кине. Албахпая биягу диде тутан уже битерендер. Олок мин нахас лабун бу эдер олаттар нахаши дублен. Келенде окудук бу улустрой стака строй Арктика посада Арктики. Кем улей фирма, это когда осягас фирма улетичер. У нас тут ханам мы не будем дойти до варкалендер, кроме лендер. Улак кунрус тунрус лендер, бу бехулак кугас кем мы тут вонадим. Дети курдук же тут гаремия сункен калатах, беги бидо лахтар бат ханаларни хиттебит, бири бит тимуктер балктар мито халла, кюду бастулла калжиттар, мунда билигин аз биди батетан калгастик тимуктул истеривит, багаст. Бастан туран сөй түгүл мактанымете бу чулахан бахар то нахулахан бахар эте масштабы улумулары тигер көмөлөс бидде дулактар бар манна улох элбах нелек келен улесте онотон элбах улустартан да келен улестилер онотон улум жагылта тигер онотон то бу общественный штабка бидде дулактар бар баралыгар онотон эренемете бу билигин да бахар умулутун кенне билигин хоромнуну каддара бахарар кихиден ондан тайын никитин кемел хохтара ден каддара эллахпин хэп бахтал никитин правительства мен булдан биди дулахтар бар горнолугун жону хагатигер нехлек бахтыргар он республика тилде хана ашинчи кешни кылайык табын дедим кып кылгаст он тебе мен точ не деп барам бу үлэв чөнгө бардыгар такчы буйыл Тексиден ханы бит, барты үле бара турар. Оны тегилгі бағарғы биолық, сүйіз берің бірін нәк керек. Күнді күрашына бит, олық бүгер берінің көрбі көтер мақтына бит, жеп берге көрсе оқ бит, әдәңгі халжын көрсе оқ әдері.